Kardom kadokave aphan sitame, neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pensi kardom chipi aphranglo, kardom. Pini nanglitum pen kachethan damji alam abangke isi, YouTube pen chingthur un ma, ma YouTube pen inut amonit man un ma, laso alamsi nangtum aphan nangthan dam ingtung. Lasi YouTube pen inut amonit ba man un, ba monit plang un, lapen inut chingthurpik amonit plang un pu ili nangtum aphan alamthe nangthan ponpo. Lapen neli kechengsi ke amen abangke thanthe sita mo kejut an komat abangphu ma hala neli nangthan ikpo. Chethan damlonang. YouTube pen neli nangchethan ikpo nangphan, neli YouTube kangpu lake 2019 aningkan si neli sitame ingpulo. Lapen la 2018 malom abangke langbomlo, mane YouTube ahormu kopima, kopuson ma, laso ahormu neli langbom langbom pen 2019 aningkan abangke neli YouTube ingpu iklo. Lapen neli YouTube kangpu pen ahut inut abangphu do, alangli dukpik mate alangli thangta ave laso abangphu. Lapen halaso abangphu non ason neli nangtum aphan lam nangthan ret asonsi lamsi kethan than. Lapen mentune ke alang Nanihong Dampo Vlog si lampo lahai sitame nangpaklang klang. Si halaso abangphu 2019 pen klemji piduklo, alang kelang aphai do ave labang langdamde si alang selam maretlo dam, lasonsi vlog sitame paklangpo, man mentune ke lam thanpo, mentune ke kopine ahormu paklangpo jo. Sonsi laso abangphu pu klembom, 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 klembom pen sonsi 19 pen non 20, 21 lapen non 22 an. Lasi hala 19 ahut pen langdamlo tangte laso oso alangli hem akesar le saguri kedo ba voreng anghoi kedo lapuson ta kali. Sita laso oso abang ba laso abangphu abang pu-ansi keklemji piduklo, non abangke laso abangphu aphan ke YouTube le langlo pulote lahan ke madu ta chinilo. Non ke amethang amatsi advertise itum la YouTube lang langji, YouTube along ad anta dokok titi laso abangphu jo. Lapu-an a-level lerok. Lasi kosonsi keleroklo. Dei, lasi kopi pon ma pulotangte alang kachipiduk apotsi kelelo. Kachipiduk lapen kachipaningding pen apotsi alang lelonglo. Lasi laso abangphu aphan non abangke hala 2018-19 ahut le langdam pulotangte, dei, non pen ningkan kethom phli aphrang langdam pute, monit non alang non ana anang keman ason ke alang plangpledetji. Laso monit kalima pusetji. Lasi alangli non ke a-channel ta do-olo YouTube along. Lapen alangli monthly income pulotangte ili chethan dam-un-elo non ke. Neli kachini dam ateng pulotangte, ne chiklo ejon alongsi crore le kai bon kelong, lasi bangso amonit. Athe isivet a-channel kali, lasi channel kaprek kaprek ado. Lapen hala bangso ahut ke alangphan chethan dam sinang, alangli thangta avelang, bike anta ave. Je alang bike ta ave, bike anta ave abangphu si non abangke alang agari ador kesonai. Pudamlo tangte prekpik agari ta lapen pudamlo tangte anam ta labangso gari ke 35, 40 lakhs jo lapu-an agari ador keso si alang non ke kevek ma kachethap lo. Lasi lapuson ke konat pen ajakong lo pulotangte lake YouTube pen ajakong si alang long-ilo. Lasi ilitum sitame che-support seroi sinang, ili Karbi akhei atum sitame bang akhei det le lapuson karlu unji kali. Ilitum akhei ta arludun unji. Ilitum kelang abang chihungdun lonang. Athe ke isi kacheraplo je nang sitame nangli khei alam arjan si kelangdunlo pute isi kacherap thepik. Lasi lapuson kacherapdun thekji aphan ilitum kacherapdun angthek ke kelangdun helo. Lasi itum langdun lonang lapen majok abangphu aphan ta support lonang netum lapen Karbi akhei lo pute kirung kangtudun aphan tum bor hinang. Lasi mo pen ne chethanbom abangphu amen ke lalo Manoj Dey pu. Lasi nangtum YouTube along damnoi, thekdam longji Manoj Dey vlog pu do lapen Manoj Dey. Lasi nangtum langdamlote chinidam longpo. Alangli ha ningkan kethom phli aphrang lang amo alang koson a-style si do ma lapen non koson ma. Lasi neli labangso alam pensi nangtum aphan ning pathelo. Ilitum sitame kadokave ta klem pame lonang lapen che-support si roi lonang lapen mongnisi chunvekji. Si pini nangtum pen chethan alam abangke lapu-ansi kangton iklo. Kardom.